palju sa jõudsid, kohe ütleb. Mina oskan, mul on muid. 10. 10 sekundit. Aitab küll. No nii, aga vist oli parem aeg. Palju? 22. 22 sekundit. 22. Oli raske võtta. Raske. Aga palju sekundeid tuli? 27. 27 sekundeid. Aulina selle kannu täie tõlu sisse maale. Kui juhtu nimed pärast kõrgaks võivad minna jaale. Uhuka, uhuka, kannu sisse maale. Oh, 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 kõrgaks minna jaale. Summeril on soovi lihtsalt kuus kannu korraga. Ma ei tea, palju. Aga käed on tõel 52 sekundit.